Wangalizi watukufu wahe, waishilizi watukufu wahe radio ya Mwadjapari, assalamu alaikum. Ezile randa zinu izo, mfumtsanu tarehi 27 mwaha 2020, riono aula uliho ritsengeleye mze wahatru Mustafa Said Cheikh, ili hudja ridjuwe ze fikira yalo nazo uliho masala mendji yaremao harumwa entsi yahatru. Sha kabla ya raha redja ndjia harumwa mpango wahatru, ndo urenga yo shabaha shinu, mi Ali Abdu Mkubwa, nana ho wasta wahe mudiru jimla wa muda wahe le daho la Facebook FM, bwana Ubeidillahi Mshangama, nana wadjau ye rais wahe le kungumanyo lahe daula ya haki, bwana Abdallah Abdu Hassan, rimbushiriyeni idi ndjema, na mwombeyani riswali zindji na zindji, nguyadjaliye wo uwade urema, wo uwade udziro uliyo harumwa ye dunia, na nda inu rambao COVID-19, wende hule ne maraiya wontsi piya wahe ze ntsanantsa mbali na mbali. Epvo nge watsina ulatsa wakati, ngaridjo unika mze wahatru Mustafa Said Cheikh, ili yandjiye harumwa mpango, sha kabla ya yandjiye harumwa mpango, ngudjo lauliyo wakazi, yaonese ukaya hadjibu wo mparo wahe Facebook FM, na mada mbili ndizo ridjoka nazo pvanu, nde zihusuo ye COVID-19, epvanu riwaswili ndapvapvi, apvaha uliho yentsi ngeremwao no uwade udziro unu, wadjau ye nukta ya pvili yahatru, ngaridjo ipvirilia uliho ngiyo na mfumo pvanu, ye procureur de la République, haparo watrangazadji, hadja hawaonesa ukaya attentat ndziro ikandza ifanyiwa ye mhuu wahe daula. Harumwa bombe artisanale yakandza itrilwa harumwa mvio. Epvo nge masuala yao, yo mayili, ngaridjo yahadisi, ndasi na mze wahatru Mustafa Said Cheikh. Epvo nge watsina ulatsa wakati, ngamdjo nika mze wahatru Mustafa Said Cheikh, ili yalauliyo wakazi nana yapvehe ze ntrosa na salamu zahahe. Shukran. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wakazi wa Komori, na wandru wa Komori, mdungao mpango unu, na ndo shukuriya. Kwenye mpango unu ne Facebook FM, ya Facebook FM, waudja warike fursa inu ya ukaya itarazuzi harumwa ze mada mbili muhimu zinu. Zilo na kama zahe ntsi yahatru. Za pvili, ndo zingara fursa ndjema inu, ya wewe inu, ili nibushiriye Wakomori piya, nani Waislamu piya. Idi Mubarak, Idi el-Fitri la swali inu. Kwadjo djaliya ukaya etsumu rafunga, Mngu ngudjo ikubali. Na ukaya pvanu riswali idi, ribuwao twamaya, insha Allahu Taala. Epvo nge ridja leo, ridje rihadisi ze mada mbili zinu, ngamfikiri ukaya yapvo zinu fikira ndjema. Hahindri ya ukaya inu ngeri pvawe shabaha sha uona mihima mili yadja yarenga sura, hoko yatria sura indru djina, na nyumeni, djo hirambuwa pvasa inu, harumwa namna yahe mihima iremao entsi yahatru. Epvo nge ngamshukuriye fursa inu, pvo raihundra, ridje rihadisi ze mada mbili. Marahaba mendji mze wahatru Mustafa Said Cheikh. Epvo nge watsina ulatsa wakati ngaridjo ndjia harumwa le suala lahatru la mwando, bwana Mustafa Said Cheikh. Ngaridjuwa ukaya ye dunia ngeremwao ni uwade udziro, na nda inu rambao COVID-19. Uwade unu waswili pvanu ntsi dju hatru. Apvaha rizambao uliho nde madhwamana washuhulihanihao ne ze habari izo, waonesa uka wandru 87. Rikandza ridjuwe e wandru wawaswili ndapvapvi, ngwao ndapvapvi harumwa uwade unu, bwana Mustafa Said Cheikh, eze rai zahaho uliho ndo uwade udziro uremao ye dunia, na wadjau pvwarengwa mesures de barrière za uhifadhwi we maraiya, sha wadjau pvwarengwa na couvre-feu na hindri, izo piya zitsanganya hasibabu ndo uwade. Mustafa Said Cheikh, rikandza ridjuwe rai yahaho, epvanu ngarendao ndapvi, rika ndapvi, ngarendao ndapvi. Marahaba. Pvanu, suala inu, uyo, yo muhimu kandwa ita Pvanu ngapvo zindji zipvirao, na zindji zambwao pvoko, mndru katsushinda yarambuwa ezilo na faida, netsona faida. Tsi basi idja izidi, ya upande wa ukaya e sirikali irenge suala inu, waifanya suala ya siasa, sha wapanga, wadjipanga, na upange ma journaliste wahao. Yaonesa ukaya, inu tsi ndrongoo ya siasa, sha inu ndrongoo ya uwade. Yaani, apvo mwandzo nihonese déjà. Yaani, ze taabu ziliyo, harimwa wanantsi hoelewa ze ndrongoo zinu. Ukaya, e sirikali wo, waifanya ndrongoo ya siasa, kamndru ngono ukaya namna wanena, wafanya, mndru afikiri uka pvanu wa Azali nge harimwa kampanye ya uvotiwa. Yarenga ze mali za daula ya tsingo adjifanyao publicité. Yarenga msaada. Msaada rinikiwao ya ufanyao publicité yahe siasa yahahe. Ne namna waonao, warengao ha upuzi unono wahatru. Au kangwamba, au kangwarengao ha mwa ndrongoo zilo na faida, sha warumiao violence, wa brutaliser wanantsi, watiao terreur, tsidju. Yaani, ndrongoo pvoko nge zalisao harimwa wanantsi. Fikira zilo mbi, namna ukaya, wanu ngwadiwaza ukaya nge lazimu mndru adjihafadhwi. Sha ngwadjalia ukaya owendji, ngwaone hikima iyo kari djihafadhwi. Sha ha ila brutalité, na ila violence, na ila arrogance yahezi. Yasongeza uka ngapvo wasaya wadiwaza uka pvanu wade unu ndrongoo za kweli, wadja ukaya wandza wa résister, ne arrogance, ne violence ila iliyo. Epvo nge hama nionese uka wasula mwa daraja ndziro. Haukaya mndru kana hwelewa ukaya e sirikali nge dicteo mesures za ambao ukaya warenge mesures za barrière. Ngadjihafadhwi, na mndru katsuona ukaya wowo wastehiye ze ndrongoo izo. Kaundru angalia makati ya mwiso yanu. Harimwa mfumo wa kamili. E dunia yaka utsanganyiha pvadzima. Hoshi ozindoni. Ha? Hao ze ntsu ndraru za mwiso. Rangu pvala kuba dju dja uhondra shindru sha mbwani. Ha? Hau lisala ndzima la magudju hata uhondra volovolo. Kuna hwelewa. Kuna hwelewa kaya wanu kweli ngapvo sirikali shughuli hao kaya. Yaani wandru warenge na mesures za barrière. Ha? Kuna hwelewa ukaya. Wale sirikali nge shughuli hao kaya ihifadhi ye ntsi wakati pvoko. Unu zaidi ya mwezi wa kamili. Wanu kwatsina ressource, kwatsina revenu. Kapvatsi mesures za daula zihifadhwi yo watiti. Harimwa ze ntsi pia. Ngapvo mesures zirengwao za hunono. Unu ngwavumbuo kari ngwaona budget ya 1 milliard 500 millions. Ezo mndru kuzona, ezo ndizo na hu. E budget iyo. Wamba ukari wabuwa konti wenda hupvini. Banque Centrale ya msaada. Zaidi ya 9 milliards, 9 millions 500 mille za dollars zidja pvanu ha msaada. Wapveta kabuga wezana. Tsi mapesa bayi, sha mapesa, sha ngapvwezana. Wamba uka ngedjo ufanyiha ma transparence. Sasa transparence yapvo société civile, oshashi, apvo ngwaona dzitso yapvo. Eupalisha mndru yamba uka ngudjuwe ze ndrongoo ye mapesa yao namna yarumishihao. Kapvatsi, sada. Izo à peu près harumwa mikdari ya 4 milliards 500 millions. Apvo, izo tsi nde za mwaka zidjo hudja, ndo mwaka mali zila za FMI ka, wa annonce, izo tsi annonce. Sha izo nde za sa za hadja. Ha? Wakati pvoko ngono ukaya, wandru kwatsudjuwa udji déplacer, ha ukaya ma chauffeur ngwa udjihundra una hasara, ye taximan, ya lazimu yarenge ze mesures za barrière, izo apvunguze wandru, apvahize wandru wararu. Pvatso mesure ya sirikali ya usaidia ndrongoo hama nda izo ili wa population wadjuwa ucirculer. Wandru wapvehe ezi ndo shindoni. Sha basi, watsovuriziwa bahi. Yapvo iyo sirikali ilo responsable, ilo na dhwamana, yo wambo ka ihifadhwi population, ihifadhwi akiba yentsi. Epvo nge, kamnu ngono hadi dunia yo de kinyume. Ngwarengao mesure, ngapvo budget. Yumisao ze ziwanda. Ile ziwanda zifonctionne. Ili le dima libadilihe. Yo mongoni mwa yo ne ze ndrongoo ndjoko linda pvanu. Maudu. Kaya pvanu économie yahe dunia ngendo yabadilihe. Nge lazimu wo wandru wale isho wandru walimao. E mondialisation yinu ngendo yabadilihe. Kutsuone sirikali inu kaingiyo hashiri. Hata. Epvo nge, karudo angalia zinu ngoza mwiso zinu. Mndru ngono ukaye sirikali, badala ukashughuli ne unono wahatru, ngwendao harumwa attitude za utsoka mndru yahundre faida zahe binafsia. Djana, tsika ushiliya mission yahe Radio Comores. Bahi ngapvo ngwavumbwao ezo ndrongoo zahe Idi, nane corona inu ngwahipvendza. Halafu journaliste mdzima wa kawaidi, hadja nguwambo ukaya, hayi, yoka pvanu mndru katsuelewa ndrongoo, ya ukaya wandru wala Dar es Salaam, wamba uka waka harumwa confinement. Wadja hunu, wadja ngwaona, wadja déclarer waka ngwaona corona. Nukatsuelewa, pvola journaliste mwananya. Iho ndo radio, apvo lazima pvala hamdwaria. Ha, ngwambo. Ha, rantsi izo tsiyo djandro amba ka, rantsi yo djandro dja harumwa ezi pvala iyo. Ba, ninga sira tswala lazima djine, ba, ola ngwa. Tsidja hodo, tsidja hodo. Efasira pvo hindri. Ola hamdwaria, mwamba ka ola ngudjuo. Haishelea, ngudjuo ezadjiri. Ok, ezadjiri, harumwa esuala inu yahe wananyasi, watolwa, wala wenda hupvini. Tanzania. Tanzania udja hunu, pvala kafa lidjiri harumwa ndrongoo za mndru yadjofikiri kabala ngapvo ila ndrongoo huruma na ndrongoo ndjema. Katsamba uka pvanu, zo mbi hurengwa wananyasi udja salama wepvehe hunu. Katsuzamba izo. Sha ngaramba ukaya, ala al-asafi pvanu, haina mndru mwendza roho mbi, yeka shindru fanya ndrongoo za timu. La ndrongoo nkuu ngala mali dja zila zaka urengwa zipvehe zitowa wananyasi wala mwa tabu, ili wadje zao. Eza djiri ndi, adjiri ndo ukaya. Wala waka harumwa e confinement, tsi ndo wahadja, hau wadja, sha wadja wandru wadjina wendji, watowa mirungura, wapvahiziwa. Yo nde mana ola harumwa journaliste ya rwariye mwananya. Ha, o mndru lazima mwambiye ukaya. Hayo si zukure madayi. Hauka ngudjuo, zadjiri. Keti, ngena ntsashi pvanu, ramba ukaya, kabla wala wananyasi wala ka Tanzania wa wahidja, mboka ngapvo 34 cas walio, waka positif, wakana libungu. Leo bwa, djaihe yangi yo 80 hwenda. Apvo différence nda wao, watowa mirungura Dar es Salaam, wadja hunu tsi bahi. Sha wadja wadjihundra ukaya wandjia harumwa e population. Yaani, ilo kafa kuu la irresponsabilité ya daula yahatru. Yo crime. Yo crime yafanyishiha. Halafu wandru wao ngwadjo ihundra ukaya wande wadja wapanike baada yapvo. Ha? Wandru wandingo warenga woyi, wende warenge woyi, wandru wadjihundru, warenga wandru walona na wandru watsona, wadjaza dahu mbili samba. Ha? Kwatsu wanika mba hindru wala. Ha? Yo wadjo amba ka ngwanikao malalao. Yo ngo uka yo ndrongoo ya handani, yonesa uka sirikali inu, ketsu shuhuliha no unono wahe wa le twaifa. Kudjo amba eza djiri harumwa ye ntwayi. Epvanu zindru djadje ukaya. Kamtsutoshihane namna mwaka uterroriser wandru harumwa tsumu. Mwerenga uwe mapesa, wandru uwe mapesa, mwendjia mo ndani, mwerenga wandru. Iyo ndrongoo itso ya haki. Sha, mdja tsena harumwa ntwayi. mdéployer force, namna ukaya, hama ngandro walo harumwa nkodo. Ani zindrongo mdru azelewao. Uka wandru wa déployer force ya ukaya, ngapvo wandru wadjoka udja waswali pvadzima. Wakati ridjuwa ukaya owendji waho wa Komori ngwarengao ze mesures za barrières zinu. Ngwadjihifadhwiyo. Wambiwa ukaya wandru waswali muhao, zo ndizo wendji waazimia wafanye. Ehe, nge mana hindri ni sirikali yadjipréparé namna ukaya ngendo harumwa nkodo. Hauka idjipréparé, he namna wandru waona, entswaidi, e déploiement he ze forces zila. Ipvo nge, ila ndrongo ya alama mbili yonesa uka pvanu, e sirikali inu, ketsushwela no wade, sha pvanu ngandzo itie terreur pvontsi dju pvanu. Wambo ngandzo i implanter terreur harumwa entsi. Arudja harumwa madabili uone ukaya, pvanu e terreur inu ngiyo. Na inu ngiyo mongoni mweze swifa za e sirikali inu. Sha, arudjo timize tsena harumwa kafala sa tsena lambwa ungalidjao. Nanda inu ukaya, Wafarantsa ngwandzao, warenge wandru Maore, uka ngwaona ukaya e coronavirus ketsushinda yandjiya ndo hakuu, watsushinda ya uno hakuu, nyongi ile mechero Maore. Wafarantsa ngwandzao watowe wadjena uhunu. Eza djiri, djiri ukaya e sirikali inu, wasubuti, wakubalia Wafarantsa ze ndrongo izo. Epvanu randza uri wasulinda hudo tahadharishe sirikali ukaya watsende harumwa daraja hama ndiyo. Na waredjei dingoni. Beka nde ze hasara rihundrao, no Wafarantsa wanu, kazitsi ntsashi, ne namna sirikali inu ibuliya wo Mfarantsa, weridhuru. Na izo ngarirambuwao. Ho upande Wafarantsa wao ngwazambao. Ngapvo journaliste ya Farantsa yaka urongowa mbwa Bruno Minas. Yaka urongowa harumwa radio ya Maore. Ngwambo ukaya, ika ngasina mndru urikubaliyo hena randzao, harumwa Komori inu ya leo, bahi ye mndru wo hambwa Azali Assoumani. Wo Bruno Minas, nde wambo ukaya, Azali Assoumani, woyi mna dondo wahe Mfarantsa. Na mongoni mwa izo walindao ndo ukaya, yadje wanike, yadje yabadili sharia sha, ikililu shila shahe e pétrole, ne gaz, yawanike. Zo ndizo walindao pvanu. Yo nde mana yawaumbisa, Wafarantsa wamuumbisa, ili yahentsi dictature inu, yafanye, he madéputé wala. Wadje ndo wamba ukaya amba, oui, oui. Andzihe hadjawe, andzihe. Epvo nge, karitsuenda hule harumwa ze ndrongo zinu, karitsudo ukari shahidi zizo, Azali. Ati djaratsi Wafarantsa, watowa wandru Maore, walona coronavirus inu. Farantsa yashindiha, Maore yabaki leo harumwa Farantsa ambao zone rouge. Hapvo yawavuriza, yaona uka ila colonie ya idomine. Walo harumwa unayi, ati yakubali ukaya, wo wandru wawo, warengwa waredja hunu, bapvo ilo kafa, bo liwali. Epvo nge, hapvo ndo pvanda kandza riwaswili, ukaya, na rirentsi, na sirikali inu na mbadili uwezo. Baka mtsurenga ze dhwamana za hanyu za uhifadhwi wanantsi ne corona inu. Kadhalika leo Mfarantsa ndzawe yadje yazidishe tsena. Sha, nge bidi yo leo, muhisi ze ghalati zinu, ze hasara zinu rihundrao, ili kena twama uka pvanu corona inu ngalishita waneniyo. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mze wahatru Mustafa Said Cheikh, ngaridjo ndjia harumwa le suala lahatru la pvili. Hunu ye procureur jamhur, bwana Mohamed Abdou, haparo watrangazadji wo mfumo wapvira, ili hudja yaonese maazimio ya attentat yakandza ifanyiwa Azali Assoumani. Rikandza ridjuwe ze fikira zahaho, bwana Mustafa Said Cheikh, uliho ye namna warenge makalima ya procureur de la République, Uliho karitsudjua inu mara ya ngapvi, tentative ya hwandza umenye usalama wa twaifa. Apvo yakaya ngapvo actes zapvira, karina djo rizambe pvanu ngapvo coup d'État, ngapvo misumari, ngapvo, yaani, ezinu, randzi ho kantsi hayo sha, mndru kupariso ukaya usalama wa twaifa uliho nde madhwamana, procureur, ngandzo umenyewa, yengo djitamkoje uliho nde makalima ya procureur de la République, yaka utekeleziwa watrangazadji juzi, uliho nde attentat yakandza yafanyiwa Azali Assoumani. Hama ndawe, tsishiye namna procureur yaka urongowa. Hama ndanyi ma journaliste, tsishangaya enamna ze ndrongoo zila zapangwa he namna ila. Ndjaka uhisi ukaya sirikali yinu ngwadjo subuti wa présenter complot tsena enamna yinu. Pvoko mndru kutsorambuwa enamna yatsopangwa, wiyo kazinu mpango watsopangwa. Watso uthibitifu, wala cohérence. Ngodjo elewa dje ukaya. Parce que ni wambo kali, emajeshi, wadja koli, emajeshi, wairedjeza. Mi nde shiya uka, ewandru wa contrôler o ze colis, wo ma agent wahe avion. Na wao ngwadjo amba ukaya, colis yinu ngiyo na madji. Ha, katsu yibaze ba ngiyo na madji. E colis yinu ngiyo na gaz inflammable, ndo amba uka, batsi ba ze ndrongoo inflammable, ba tsidjo la exploser. Ani, ohambiya ze ndrongoo shiru, hu, za ze ndrongoo zilo pvala, wahamba uka Ngodjo samiza mbapvi masque uliho. Wadja wahambiya iza tsongeza uka kwatsu ibahiza. Apvasa idja madaraja ngadzina, wanu majeshi, wa usula wandru wa kuliko contrôler ya colis. Sha nganambe uka majeshi wanu, wa majeshi wambwa sécurité. Mi ndo ishiya uka majeshi wahatru budja ukaya, wo wahara. Ha, nele lale. Sha ndjaka udjuwa uka, sha ndjaka uona uka, mimi ntsufikiri uka majeshi wahatru wo malaba. Ntsudhani uka majeshi wahatru wo malaba, kaone colis. Wairentsi dja ubahi. Wambe kaka ketsu pashiya. Yo ndrongoo handani. Ntswa ila ya uyo tse déjà, eti ngolesa uka indrongoo zapangwa. Ka ntsudhani uka ngapvo jeshi laba. Adjo sojezia colis namna yo djau. Ya handani. Ya handani. Ya pvili, kapvatsi cohérence harumwa ze ndrongoo. Enamna za ndrongoo za mura uka zipangwa, zidjiri. Hunu ngwamba ukaya pvande i explose, i explose. Nyumba ibomoha, sha ola baliye bombu, kadja koza. Haya, koza mbapvi titi. Incohérence ya handani. Incohérence ya pvili, zindrongoo za, eka ndrongoo za bombu. Namna iyo. Mizinge namna iyo. Iyo, ndrongoo za urgence. Iyo ndrongoo lazimu, emakati ya uwayo, ze ndrongoo ze procureur ya zitakabadhi ya ukaya. Ngapvo ndrongoo, ukambwa wamba ukaya, we inu ikandza ifanywa attentat ya président. Sha iza djiri ndi, wapvitsi mwezi wa kamili. Nge waka udja wa présenter ze ndrongoo zila. Mwezi wa kamili. Efasira pvo hindri, ani pvanu waka upanga ukaya. Pvanu apvo ngaridjo upanga hantsi ze ndrongoo kadha, namna kadha, apvo ngaridjo djari rarete mndru fulani, djari warete mndru fulani, djari warete mndru fulani. Ewandru wakaretiwa hindri, utosha bwa Abdallah Agwa ngutsahwa. Ezi ndrongoo zapvira Ndzuwani, ha? Ndo udja mtsahe Abdallah Agwa zindzi la dahu na dahu. Ah, wao kwatsu mtsaha randzi hale ngwambo ngotuma kale. No, ngapvo, ya, no, yo ndrongoo za nyumeni. Bwa, idja, Wa arrêté ula Mbeni, Hamadi Mwana. Hamadi Mwana. Enamna ze ndrongoo zila zapvira. No, ila ntsi, etsi saka ntsi eta istehiyo ubinadamu hata. Kandwa pvira sakafuni wandru wafunguwao, wadjehewa namna za dhikiriwa pvala ukaya. Wabaye mdrumshe hanywa. Wamenase wana, namna wamenase ila. Wala arrêté wa harumwa ze conditions zila. Kudjamba orodha yaho wandru waretiwa hula Ndzuwani. Epvo nge, zinu zontsi pia, alama zionesa ukaya zinu zambwao complot, i caractérisé wa ma terroristes, pvanu, nge bidi yo rirambuwe za sibuzi uka, epvane terreur ndawa. Pvane ma wa exercer o terreur harumwa entsi inu ndawa. Nda wanu wavumbula ukaya wakandza tiye bombu. Ne kade ze ndrongoo izo, leo tsi ndo handani. Ze ndrongoo zinu zifabriquewa hata mi wala wahe misumari, mi tsikala mi nawo prison. Waneleza namna ze ndrongoo zilo za wadjiriya. Ka, pvanu kwatsudjuwa misumari ila ila nda huyu. Ngwadjala tsawa wanu apvasa leo watolo. Leo idja itsungwa inu. Mimi izo namba uhindri. Namba ukaya pvanu sirikali inu, inu pvanu ihawa mbina. Tsi ngaramba uka inu sirikali illégale, hapvo wadjafanya e violation ya constitution. Inu sirikali illégitime, CNT yonesa. Hapvo wadjafanya wo le dépôt électoral ila. Ne namna wa privé ntsi inu na liberté, watsingo funga wandru djau bure. Sha ndja kwanza nuka iwaswili tsena daraja indru djina. Nani ya terreur, ndo pvanu nakana iwaswili. Donc, epvanu utiyo terreur wo ntsi dju ndo. Zinu ngo zinu izo muhimu, inu kutani ngiyo muhimu, wandru wa ili talazuzi. Kapvatsi mndru udjo one namna ze ndrongoo zinu za he attentat inu ivumbulwa inu. Namna zadjiri, yamini. Wakati pvoko mndru ngone e sirikali ukaya, e namna wadjitamkao, ne ze ndrongoo e namna ziliyo pvo ntsi dju, ngizo hule na hule. Ngamdjo hu surprendre, ngamdjo hunambia ndrongoo pvoko kuna zidhani. Ali Abdi Mkubwa. Sabu ngodjo kaya, pvanu yaka ulazimu yatrende Faisal. Mwananyasi, mwanahatru wala Faisal. Rala hitswa wala. Sabu ngodjo kaya yaka ulazimu yatrende pvala dami. Ewa. E yapveha Faisal harimwa ajali ila. Ula Hasana ni bambe hata kadjashinda. Hazi ndziya zila wizo, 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 wizo. Za silaha ya ukando nde harimwa violence. Sha ngapvo ndrongoo, natsuka uzidhwani, natsuka uzidjuwa. Ngapvo natsuka uzidjuwa. Sha pvo zadjiri, mna kaushina zini maizi. Na ndo kaya, wala wahao, wawarumao, wende wapange ze ndrongoo zinu, ngwawaelimineo. Ani ketsu lazima pvake matémoin. Iyo ndjaka udhani kawaswili daraja hama liyo. Ka iyo, daraja makriminel wa hadju. Iyo nde lazimu rirambuwe. Uka pvanu riwaswili daraja ya terreur ya hadju. Baba hata wala matémoin, ketsu lazimu wabaki duniani. Mimi, ngwanipve hikimati, pvaizi. Ndjabambwa shangu ala asafi. Mwanahatru, mwananyasi Faisal. Nano ya Swaliti, Mngu na warehemu wontsi pia. Zenu ngo zini ziwashiya, uka kapvatsi mndru yakaufikiri, uka pvanu ngadjo waswili harumwa daraja hama ndeyi. Epvo nge wakati dja unu, lazima rihisi, ridjuwe ka, epva ngarendo nda hu, pvale namna natandi. Yapvo ngamdjo hudja harumwa wesheleya ukaya pvanu, ngapvo mbambanano mhuu pvontsi dju pvanu. Wandru wakati za tamaya ukaya pvanu ezi inu kweli pvanu ngendao hata itsodoka na émergence, yaani, mne kundi mna djamvi wa Azali we tadjiriha, we likadamiza, weka harumwa émergence, pvatsusi isi ribaki harumwa unayi, rike madhulumu, daiman abada. Sha Mngu hadjazalisa tamaya. Ka pvadjuha ze fikira inu mshindzi inu. Pvaliwo ni mashababi. Wamba uka nge ngaritsahao daula ya haki. Yapvo, ibidi, les forces pia za opposition zimaizi ukaya, wakati udja uka ritsanganyihe, ha niya inswafi, ili ridje rifikiri e maudu yahe ntsi. Naritsanganyihe. Namna mndru ashiya werongowa, malideri wahe opposition. Ngasina tamaya, uka pvanu zanu ngo zila, ngizo na ngadjoenda haraka, ni malideri opposition watsanganyihe, ili mbana inu yahe daula haki inu. Ritiye muo, wasibuzi. Ike mbinga yahe ukombozi wahe ntsi. Uka pvale zidjiro hindri. Pvale mana pvalo force zitsahao daula haki. Ndapvo ko pvanu pvontsi dju ngapvo daula ya ufisadi. Inu daula ya haki, nde iwana une daula ya ufisadi. Ne dialectique iyo, yo tsi dialectique ya makalima bahi. Sha yo ngiyo harumwa zitrendwa, ne mishindzi, ne mikontsi. Uka ngapvo mkontsi wa kidhwalimu, na mkontsi wahe madhulumu. Daula haki nde djo pva shaba ika Mngu hapvendze. Wananyasi wafungwa walio prison. No wasa wafungwa walio malahoni. Wahundre zihaki zahao, walawe harumwa zitabu zinu. Nasi, tsitsi tamaya. Ritsitsi tamaya. Ka, baishe ke daula ya haki inu, mbwana ze daula ya haki. Ngizo ntsashi, ngizo faible. Ne daula kidhwalimu, yona nvu, nge namna rishangazao, rone namna ya ndrongoo zakaya. Ndzuwani, harumwa imwe za tsungo kamili. Entswaidi, makati yanu. Malapia. Sha naridjweshelea, etareha. Narishelee mbwana ya mtrume ne makafiri wa Maka. Apvo mwandzo ni waswili dahu ndo ukaya, mtrume pvo waswili Maka, hapanga daula. Hapanga daula ya haki. E daula ya Madina, la daula ya haki. Hakawana ne daula ufisadi ya Maka. E daula haki ika faible. Bwana Mustafa, harumwa le suala linu huvumbuwa ukaya hukautsahwa, urumilwa hama Faiswali. Woyi mndru ndo yakandza usaribiye, ili wende wafanywa hama Faiswali. Tsiwaswili yapvo. Yo haki ya uka utsahe. Ngamwandzo nidjuwe. Tara zinu wa mada iyo. Sha zo ndrongoo za etareha. Etareha. Alal asafi. Hendeni na Faiswali. Mustafa, Hendeni na Faiswali. Mustafa Said Cheikh, karina udjuwa huparisa pvanu leo, uvumbuwe kalima hama ndilo, ke karidjuwa ye mndru. Hauka pvaho kandza urumilwa, huhakikisha pvanu uka ukandza urumilwa namna iyo. Pvanu ngamwandzo nihwambiye ukaya, pvanu ngawuna haki ukena taradudi, au ngawuna haki utsahe udjuwe, ewe ndo pvili tsidjo hudjiriya. Sha ngamwandzo nambiye ukaya, zinu ngoramba pvanu, ndrongoo muhimu. Wewe kudjazelewa pia. Sho wandru waruma, warendwa fanya she itrendwa sha Faisal shila. Wakaunitsaha, ngwadjuwao. Apvo wadjuwao. Napvo tsizamba pvanu. Mimi, tsiona wale mendji, uka Bob Denard akana à deux doigts ya undrema bunduki. Na mwa ndopvi, Marquez, kena muonge yapvo. À deux doigts, she zani sauver hindri. Usenga bwa Kur'ani, mbangu ambo si ado soma. Yakodo wambiye majeshi, kala somo Kur'ani madjana mangapvi. Sha ngapvo tsena ukaya, ngwadjaliya tsena ukaya, wakati ile, zanu ngo zakandza zidjiri, azidjirise, tsi hale pvala ya armée française, uka, hata nadjolawa, armée bureau ya Bob Denard, nirohe prison, tsi hale kadjapvira dakika 10, majeshi wa Farantsa wandjiya. Bo se Bob Denard hadje djiuzisa ukaya, ai. Ewe ine muwa pvanu, lipvinda mzo lifanya. Bo se tsika uvuka ina mna. Yepvo nge amwe zana beka, zana ngonamba pvanu, zintsi ndrongo za lagha. Zintsi ndrongo za lagha. Sha zindrongo zilo na zindji amwe zanu hambiye ka haudjibu hawo. Miso, mweso ala iyo ka. Awe indopvi yafanya zindrongo za amwe zanu hambiye ukaya. Emndru uwo hafariki, haulwawa pvahe, nena Faisal. Marahaba mendji mze watru Mustafa Sheikh. Hunu ngarandzo ridjuwe uliho uonesa ukaya ndizo, yezi pvanu, unu mtapalo. Anis Shamsudin, atekeleza makalima usiku wa juzi, huyarengeje makalima yao, hauka haonesa uka ngena wandru hazi wahahe, ngwatsungo utolwa harumwa fonction publique, kwatsulipvwa. Hatsimbuliye shaya ye waziri wahe mali. Hatsomboleze shaya ye waziri wahe mali nane ushuhulihani ho ndrongoo za sirikali. Bwana Mustafa, hurengeje le kalima ilo, au hurengeje makalima ya Anis Shamsudin, baishe, wanu ngwaonesao ukaya Anis untsi ndo wakati hauka hadjuwa zidjoka henda zimhundre. Sha ngodjitamkoje bwana Mustafa Said Sheikh? Pvanu wenge tsi ndo renga dasturi ya hunu. Mndru adjamba ukaya udjitenge wawe. Udjuwa, hwambiwa, kaya ezi inu, ezi, tsi ezi istehiyo isharia mshindzi, ibomowa isharia shahe, sha 2001. Kapvatsi autonomie, ukaudja waifute, apanga asizi, hasibabu ndizo, hadjafanya, hadjatabaze Cour constitutionnelle, yaka uhifadhwi autonomie hezi isiwa, hadja apanga sharia, ha? Sha kidhwalimu, sharia sha mndru ya ungulo mhono. Izo pia ikao lazimu zisomese, hena mndru mwendza hikima, ukaya intsi ezi idjo henda harumwa ndzia za kihaki. Epvo nge, za mhundrao, za hundra Anisi, yatsohundre kura sha zamba. Sha izo ngizo harumwa ze gouvernorat pia. Kapvatsi gouvernorat, kapvatsi autonomie tsena. Lakini, kana udja urantsi, entsi itsodo hodja namna inu, uka e autonomie inu, ngiyo muhimu ikaya harumwa masiwa yahatru. Haina isiwa pvake autonomie. Basi basi, na autonomie, iyo ndo mwando wa autonomie, yaani, nafasi zahe administration locale, nafasi za mapesa, zahe wanyisa e budget. Yaani, c'est budget local. Mahala. Epvo nge, ndo wambe ka Anisi uka, yo nde mbwana yahe daula haki. Apvo, pvona utsauwa. Ha? E nafasi ya tamanyovu ya leo, Pvona uona ukaya pvanu ngapvo twamaa inu, pvada mwana idjao, harumwa e mbwana ya daula haki, iwanao ne daula ufisadi, wadjo djaliya ukaya maudu, e daula ufisadi inu, isebonze kamgwa benzi. Bwana Mustafa, ngaridao harumwa ye masuala yahatru mayili ya mwiso, uliho wakati ranikiwa, sa ngwendo no kurubia. Bwana Mustafa Said Cheikh, ngaridjuwao ya ukaya Ndzuwani, ngapvo répression. Eka tsamba répression yapvo, ngapvo wandru wa arrêté wao. Mwelewa, ngapvo wandru watulwa mu prison. Randzi djana, harumwa ulemengu wa réseaux sociaux, wandru wandisona, wandru wedjitamka ka ngwafanyao violence. Ngapvo wandru wahuntswao makafa, harumwa lesiwa la Ndzuwani. Wandru walo harumwa ze réseaux sociaux. Bwana Mustafa Said Cheikh, ngodjitamkodje, uliho nde makalima yao kaya ha lesiwa la Ndzuwani, lishamirilwa harumwa violence, na wo ngwatuhumuo ka wandru wafanyao ye violence iyo, wanajeshi, wala harumwa siwa la Ngazidja, nana lesiwa la Mwali. Bwana Mustafa Said Cheikh, ngodjitamkodje uliho nde makalima yala ya makati ya mwiso yanu, ya ho upande wa heze violence, eridje harumwa le suala lahatru. Marahaba. Hakika mlungu sikitiho, neze ndrongoo mdaonao zipvirao Ndzuwani. Na lil asafi zintsi za leo. Eba niza djiri ndo ka bwana Azali yaka ufikiri ukaya Ndzuwani ngishinda ya wahule, ngishinda corrompre nusu ya wandru, washinde ya hadaye wa Ndzuwani ukaya ye mndru urumwa ha haki. Yo nde namna nimonao zapvira, rangu 2016, hata udja hwende makati ya mwiso. Sha zadjiri ndi, zadjiri ndo ukaya, ali ze ndrongoo zo ndziro ushinda yatsotia masque. Yatsoshinda yadjiba he msindzano. Utsoka yapvo hata wandru wake kwarambuwa. Wandru wandisa uka wandru ngwadhulumihao, wandru wandisa ufanya protestation. Kudjamba tsena kuyakaya. Hadja hafanya violation ya constitution. Ngwandzo remettre en cause ze voti za 2021. Ewo nge izo zontsi pia. Tsongeza Ndzuwani, walamuha zaidi. Ukaya, pvanu ntsi nge dhulumihao. Pvahe Azali, alal asaf, yezidisha ila violence yahe, yetria fikira za ukutuzi. Na yo tsi mujuza, harumwa Azali. Ko ide, wede Azali sa endimu ne ndimu ndoyi. Epvo nge leo, ezidjiriyo, andziba muda, tabjona, andziba muda pvanu. E violence ini yazidi. Ngari dénoncer, ngari regretter, ngari dénoncer. Ngarambiyao, wandru wa exercer violence ini. Werumiyao majeshi wa Ngazidja. Haswa. Na wa Mwali. Wefanya zitrendwa za pewu, Ndzuwani. Wafanya namna tsena ya ukaya. E madhwamana, majeshi wa Ndzuwani, ani watesa ushere. Hena usiku mlatungusha kari fulani ngwandzo, jeshi fulani, wa colonel fulani ngwandzo aretewa, komanda fulani ngwandzo aretewa. Basi, watia oye terreur iyo. Rabuka zenu ngozini tsi haki, nge lazimu ziziye. Ba yapvo, entsi nge tsambaliyao, apvo watiyao fikira za ukutuzi, tsi nda wala wadhulumihao, tsi ndo Wandzuwani. Sha watiyao ze fikira za ukutuzi, nda nyi sirikali. Mwegeze violence yinu, mwadja mwafanye ze, tia ze complot zinu. Ha? Ande complot iyo ya heze, ini inu, ya hambari ngandzo, tulwa mwa viyo, fanywa ze arrestation zinu. No upande ukaya, ngwatsondzao wanantsi, Ndzuwani, ha, mndru werengwa mali, we brutaliser wa tsena. Wongeze ndrongoo zinu, ngarizi dénoncer, ngarizitukiyao, ngaramba uka nge lazimu ziziye, ba intsi haki. Nge bidi yo ristehi wa Komori, andzo rike maraya, ma citoyen. Tsika zoza rike ma esclave, uka ritso rumilwa na udominewa hama ma esclave, watso hisi ze dhuluma wafanyiwao. Mustafa, suala lahatru la mwiso liribaye wo mpango wahatru. Docteur Sunhaj hatekeleza yo Ndzuwani, harumwa monano wa matangazo ya ufanya pvatsupvira lera mbili pvanu. Hamba namdiwaze voti 2021. Namdiwaze ba kapvatsi voti 2021. Mahala rakaza pvanu ngarendao. Kapvatsi mredjei dingoni. Ngodjitamkoje, uliho nde makalima ya Docteur Sunhaj. Ngomniko wasiya hindri, uliho Sunhaj. Oyi ngomdjuo. Bwana Mustafa Said Cheikh. Ntsina wasiya wa mnika Sunhaj. Docteur Sunhaj, wo mndru udjuo izo yafikiriyo, wo mndru udjuo ifaida iwaniliyao. Faida hindri? Uka wanilio faida kibinafsia, ngi harumwa djamvi la kidhwalimu. Epvo nge, ntsina wasiya wa mnika mndru hama ndiwo, tarehi ngedjo mhukumu. Sho zo nandzo nambe hindri. Ukaya, ika ngwamba uka, kapvatsi voti ya 2021, izo zidjiriwa hale, karangu ze assises, ngidjoka ze assises zila, zile azimio yayo ndiyo. Inge gawa, harambwa mbondzi, rizidjuwa. Lele mana rahima raka wana neze assises zila. Yo nde mana rahima rawana ne sharia sha ungo mhono shinu. Yo nde mana ramba ukaya. Ihabiliyo, tsurongeza Sunhaj, sha mrongozo yo opposition. Ya ukaya, pvanu ngapvo hezitsa inu, ya kiufisadi ya pania, ya uka ngandzo ike pvanu, daiman abada. Ne haki, ketsi upande wa hao, sha nge upande wa hatru. Epvo nge, wakati udja ya ukaya, wandru watsanganyihe. Watsanganyihe, ili hindru zo fanya wandru wafanye. Ili edaula haki inu ihundre ushindzi, harumwa edaula ufisadi, contre edaula ufisadi. Na yapvo, kana utsidza tamaya, wamba ukaya, kamana uka voti 2021, ye ngwadjoka, e Mnyezi Mungu tsodja wantsi hapvo hata 2021. Mnyezi Mungu tsodja wantsi hapvo hata 2021. Mtrume harumwa ye swala naka wamba ila, ende Hudaybiya. Hasinye, ukaya kadizo, wa, katswenda, katsundjia Maka, ukaya Maka, wa Maka kwatsuhandza. Dahu, kun fayakun, kadjapvira mwaha. Mwaha wa pvili, hende hedji. Edaula ufisadi ya Maka yi. Siswa pvontsi. Edaula haki triomphe. Epvo nge, mwandzo nambe ukaya, tsidjila ndo shangaya, bahari ngwamba uka, zinu, ngwamba uka, kaona uka, voti 2021, mndru kadji. Naridjamini si isi. Yena na mtrume yadjamini. Ba yapvo shenda katsi hula na kume, insha Allah Taala. Assalamu alaikum. Marahaba mendji mze wahatru Mustafa Said Cheikh, uliho ndo kubali udjibu ye masala ya Facebook FM. Hunu rikana masala mayili yaka muhimu. Uliho ndele suala laho wade udziro urema wa harumwa ye dunia. Lahe covid-19, epvanu ngarendao dahu, rika dahu ngarendao dahu huonesa bwana Mustafa Said Cheikh, ka wanu tsi wandru walo na hamu yaho wa Komori, sha umuhimu hao wadjaze mapvosho, harumwa ye situation inu, huonesa ndro huka, dhahir huonesa ndro. Rindji harumwa le suala lihusuo ye attentat, yakahandza ifanyiwa, uliho ndizo procureur yahamba, hamba inu namna ya u intimider wandru wati wandru hara. Uonesa pvanu uka wadhwihu, uonesa uka zinu intimidation hapvo wadjuwa ukaya, lila dati, walindwa wao wakulileze dhwamana ngiyo karibu, lazima wati wandru harumwa mbahuma. Wadja urihuzisa masuala mendji, sha ye point muhimu rarenga pvanu, ndo ka Mustafa Said Cheikh, hakika Mustafa Said Cheikh mfanya siasa, ngudjiunganyo ne mazababi wandzao ye daula ya haki, hauka ngapvo daula ya ufisadi, yapvo lazima pvwa instaurer wa daula ya haki. Epvo nge yo nde le kalima mnofu, haurudjwamba yo nde point muhimu yaka pvanu, ya ukaya Mustafa Said Cheikh hadjionesa aula ya ukaya hakika ngushangiriyo e mazababi wandzao e daula ya haki. Epvo nge ndo hupveshele marahaba bwana Mustafa Said Cheikh, hapvo yaka heni wakati rautsaha, we ukubali udjibu e masuala yahatru, na we kudonyanyara, we uka wadhwih, na womba Mungu ridje rionane makati yadjao. Epvo nge ndo hupveshele ya marahaba wangalizi watukufu waka udunga ye matangazo yanu, randzi ndo harumwa ye radio ya Mwadjapari, udje Facebook FM, nane Mitsamihuli FM, nane zembawa za matangazo wadjoka urenga ye matangazo yanu wayatsambaze. Ndo womba Mungu rionane makati yadjao. وما توفيقي إلا بالله. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، وإلى اللقاء. شكرا.